Tamni kobo achukjak tongo. Chamrok bisi kwbangma tongo. Jotoni bumung ang oro khukla. Bwskango bo ang nugo. Chini sengkrak kwcham. Tei chini o chobao langmani thangnai borokni nok borok kaisingo line khe bachai sampriti sajaknai rok. Jotono dibor kaham. Tini chwng oro phaimani main karon hinkhe chini sengkrak kwcham borok takhuk bukhuk tei choba manma rinai borok nukhung borokni kaham hayani tei borok suk dukhoni khobor no lanani. Thinabo chwng Government of India ni package phaikhe, kaising ang camera bwskang kisa khe saka, o borok rokno swkang chwng list o tisawi chini scheme ni beneficiary rinai, aboni bwskango ni khumlang phaio, chwng oro vote sanani phaio. Tai kaisa kok hwnkhe kaisingo chini media kiching rok swngmani rangni kok no chwng khnakha. Political side ni aswk khnaya kok de hinwi. Ang no side khnai headline, main main no side khnai tabuk. Chwng agreement ni swkango bo bo manwi no salai Government of India bai political side no. Political side o tongo, inner line permit tongo. Delimitation ni kok tongo, kaisa media kiching rok swngjak. Chini state no teibo tukra tukra khe ma khakya hai samani kok tongo, joto chwng aswk din saya. Mani bagwi obono narwk chwng. Kubunni bosong rok tongo oro. Kwbangma political party sanwi tongnai tongo. A bosongni bumung kai saglak. Council phu, Jela Porishod phu, Mahatma phu hinwi sanai tongo. Norokni nijer mokol bai no uansugwi naidi norok nuknai abo. Abo oboni bisi tei sukrubwi saglak. Culture o tongo. Culture ni o khe thwinai rokni smango. Smango to khe tangwi abo park khe tongnai ridi. Thwinai chini borok rok. Chini borok rok aro thangwi borom rimani ja bisi, bisani waisa phano, takhuk bukhuk phano aro phano khum mala de ri, khum de bogwi phai. Atwi hai khe borokni, borokni bagwi smango tei park abo tongo. International Cultural Center. Abo nini Bodoland o tongo, abo hai. Abo hai khe chwng sanjak, rajani nok phuru, abono nini Nirmohol, abono kubuni bosong rok kisa, kisa, kisa khe dokhol khai tongo. Abono mwthakna bagwi Archaeological Survey of India ni yago yapharwi sanjak tongo. Obo joto culture. Tei kaisa tongo, hukumu ni bagwi Tiprasa Film Academy. TTAADC area ni bising khlai ridi hinwi. Tei kaisa tongo, chini rajani sriti kwbangma mari Tripura hani phatharo bo tongo. Bangladesh o tongo, Mizoram bising tongo, omo hai khe chini state boundary ni phatharo tongo. Abono jani jani government bai salaiye songrokhon khainani bagwi chwng dabi sanmani tongo. Oborok joto culture o. Education o tongo. Bwrwi rok tei chwla rok bagwi Delhi, Hyderabad, Chennai, Bengaluru, Kolkata, Guwahati hostel. Tiprasa rok bagwi chwla rokni tei bwrwi rokni. Indian Institute of Management, IIM, ADC area ni bisingo Jawahar Navodaya Vidyalaya chwng sanmani tongo ADC area ni bisingo. Law College ADC bisingo. ADC ni school regrouping baksa area tongo. School choleya, satro duijon de tinjon, master 15 din wahebo phaiya. Abono thumwi teisa forward jagao tubui abasik school, residential school khaidi, teacher quarter ridi, hospital ni facility ridi, chikitsa ni facility ridi. Omono regrouping khaidi sanmani tongo. IIT, Indian Institute of Technology, ADC area o. Tiprasa Institute of Rural Development. Tei kaisa wngkha Technological Park, ADC area o. Coaching center sanno tongo student rok bagwi chwng Union Public Service Commission, TPSC bo tongo. Aro je porikha ri pass khaini muchungnai, officer wngwi muchungnai, borok bagwi coaching facilities government khlai ri tongo. Tei kaisa tongo, tangwi twi chanani bagwi, khuk khlai chanani bagwi, borok bagwi se chwng Jumia school sanno tongo, Jumia school. Jumia school, abo bumung se Jumia school, aroni course kwbangma no tongnai, aro fishery tongnai, agriculture tongnai, o scheme rokno government jephru chalu khaio, a jagani certificate gwnang rokno rwnani wngthok. Bini rwngmani se kwrwi hwnkhe bono scheme ri bono bo success wngo. Haikhe ADC area o hai bini sajak tongo. Kokborok language chini aro tongo. Abo TSF rok je sanwi tongo, abono chini aro tongo. Abo tei sukru saliya. Indian National Institute of Fashion Technology, NIFT. Tei kaisa tongo chhatro rok bagwi. Abo Tiprasa rok Union Public Service Commission ni porikha rikhe borok kaisa subject mano language. O language bai ang bagwi chini borok tikiya. Hwnkhe buini state o Nagaland, Mizoram, Sikkim, Meghalaya borok le nangya. Chini oro Tiprasa rok khe language paper baidho nanani. Aboni bagwi borok fail wngo. Omo no tini sajak tongo. Health sector o tongo. AIIMS, ADC area ni hospital no upgrade khaidi sajak. Forest ni tongo, land and forest. Abo land allotment rikhe busuk khe ri sorkari niyomo 3 ghonta, 3 ghonta ni besi riya. Chini bagwi, Tiprasa ni bagwi abo 3 ghonta no norok rikha. Tamoni khe chini jaga to borok joto semi tai khe. Je tongmano rina phuru hwnkhe tabuk 3 ghonta, 3 ghonta khe ri. Abo no norok tini sajak tongo. Kiphil phainai rokno forest line bo ma rinai borok. Abono borok diversion khe tiffin khainai rok bagwi. Abo wngkha nini hathai kotor, Kamalpuro tongo, jang Dolaio tongo, Sakam Sermung tongo, abtwi hai khe forest land no chwng sanjak. Abono karwi chwng hill station ni bagwi baksa point no sanma tongo. Green Hill City Township ni bagwi abo tongo. Agriculture o tongo, food tradition o tongo, ang sukru sakhe borok kisa dukjaknai, headlines ni saithanai, food and tradition, hotel restaurant, hotel resort, traditional beverage, abo hwnkhe chuak arak gala, abo hwnkhe nwng kaikla khe police ka soilo, beyani hiye, abono license khe rwdi chwng saimo tongo. Chini borok to puja asta khainai bo tongo, joto Christian wngya. Bini puja khaikhe bo nangnai, aro onusthan khe akhoni bo nunglainai. Bete samajik onusthan pho nango. Hingkhe chini borok ni je production, arak hindi, gala hindi, chok hindi, jebo hindi. Aboni licensing khe rwdi. Nangkhe ba dukano phano phalna thung. Abono counter keha khusa khe parang bwrwi rok phano khai supply rwui counter o. Je nangnai abo counter ni pai rwdi. Trade and commerce o tongo. Trade and commerce o chwng duita shopping mall saimo tongo, Khumulwng tei Agartala. Modern shopping mall, AC facility soho. Interstate commerce o chwng saimo tongo, abo international bo sogwinai, jemon wngkha tabuk Boisabari. Boisabari khe chwng border hat, border hat. Border bazar, hat bazar, sapta o ha Bangladesh Bharat hat bazar chole nai jai. To chwng Roisabari chanai hinwi chwng tongo, nangkhe abo tei alka jaga phano sanai, jedike sidi border hat tongo, trade and commerce o. Special Economic Zone, TTAADC o, Railway Dumping Kendro, Mungia Kami, Champaknagar, Sadhupara, Bisramganj. Tabuk khe bini sa se rail gari ni mal rwkhlai ri, dumping khe jaga bara la khe ri phai ta se. O jaga no Bisramganj khe di, Champaknagar khe di, Mungia Kami khe di. Chini borok phungai thu, aroni income. Roads and connectivity tongo. Roads and connectivity o joto ADC village no TTAADC headquarter bai connectivity jodi road kaham paka lama nangnai, pitch lama nangnai. O lama rok state highway ni standard o nangnai. Tangkhe gari khonga lai khe tre khonga, tre khonga khe bathang ye naima tong, lai ga thong ni kaham sa ye. Hingkhe ADC headquarter bai ADC zone tei sub zone abo joto tongo. Tre keha tongo airport, ADC area o. Chwngbo ya connectivity nango. Ega abo dei kheno, kwbangma jaga tei road sanmani tongo, ang aro bistarito thangma lobwi tongo. Power and infrastructure tongo, current ni. Gomti Hydro project no teisa power barinani, ati hai khe tongo aro. Solar system bai light khainani ADC area. Financial empower khe kaisa tongo, rang puisa ni. O jaga chwng sankha Tiprasa banking system, Tiprasa rokni bank, aboni bagwi chwng rang 100 crore alada khe sanma tongo, 250 crore tabukno je khwnamani social media o aboni phataro. Tamoni khe chwng bank o thangkhe nukmaya. Buini bosong se abono chalogwi tongkhe chwngno khe chepjakya. Aboni bagwi sudu Tiprasani bagwi kaisa bank alada khe khulokna bagwi chwng sanmani bo 100 crore alada khe rwdi. Abo o dabino Tipra Motha rok jut chajagwi borok sanwi tongo tabuk. Sanmani to kaham, mana bai se kok le. Chwng sanwi de man, borok sanwi de man, manani se kok le. Man khe chwng cooperative system khe, Tiprasa kuno entrepreneur, udyokta tongkhe abo ni loan nai, bo dukan business khaina bo khaithung. Hakhe chwng abono sanjak tongo. Sports, youth affairs ni bagwi Zonal level o sports complex, National Football Academy, Football Board, All India Football Federation ni abo chonglai. Badminton Academy, National Sports University, Cricket Association, BCCI no chonglai jak. Pratishthanik o thangnai tabuk. Additional Principal Chief Conservator of Forest ni level o keha ADC office sadi. Tebo SDFO ni song cover ni DFO, ADC area, pollution board, driving school, ADC o, hingke baksa administrative office no rearrangement. Tei waisa swkangwi barnani. Abo hingke rok ni tabuk kwbangma jaga chwng nugo sub division headquarter bo jaga ri. Age 10 ta mohkuma ni tabuk teibo mankha. Norok nukha sub divisional headquarter bo jaga o achugwi. Buini bosong tongma jaga o se abo bagwi. Hingke chwng sankha oro, omo tabuk tini ni o phainai rok to Ompi, Basuto, Omorpur, Korbuk. To Ompi ni borok ang omono sai khanai Ompi ni bagwi chwng alada sub division sanjak tongo. Sub division headquarter phaikhe abo loge kwbangma office phai, unnoyon bo phainai, treasury bo phainai. Sub division headquarter o tang tang sujog subida tongo, norok joto no sio. Ega ejang Paharpur ni jodi kuno borok tongkha, ang bono sai khlainai. Aro bo chwng block sano tongo, RD block. Alada khe ridi aro RD block. Oro to tong sio. Abo bai swkangwi ayang tei kaisa khaidi. Ayang khe ko sub division swkangwi ridi. Buini bosong no lwino ri tongo. Aboni criteria tongo. Criteria hwnkhe kaisa block hwnkhe, mane, aswk number village committee gaon panchayat nango. CO abo tongo. Je jaga pasta soita gaon panchayat bai se no block rimai hwnkhe, borok bo rimai. Abo dima example chini bwskango tongo, buini bosongno rijakmani. Tei obo dikhe pratishthanik chwng sanno tongo, poribohon bhavan, ADC o, police station tei bang, SP office, recruitment chwng 50,000 borok ni bagwi sanno. Special recruitment. Bo somoi nangnai, ma salainai, dorbar ma khainai. Agencies ba, agencies and licensing khe tongo. Abo khe je borok baniya thwngnai, bebsa khainai, je borok rang puisa gwnang, borok bagwi petrol pump chwng 10 ta samo tongo ADC area o, o jaga sai nangnai, gas agency tongo, sub zonal level o, je jaga tongo aro khe nangya kwrwi jaga khe chwng abo sanai khainai. CNG ni agency tongo, bo zonal level o, buphang rajaknai mill 10 ta tongo, je bebsa khainai rok. Hwnkhe tabuk o bebsai rok bagwi no khe kisa sanai, rubber based industry tongo, mattress, kobor, kusok, jutani sole, jutani boot, gasket and accessories, gasket rok sio rubber ni fitting khe bini pressure cooker o bisingo rubber ni abo bini gasket rok. Wani furniture, household items, decoration, music ni item wani. Small scale industry tongo, small scale industry o logistic support tongo. Kaisa chikon chikon factory o je nangmani abo government chubachu rimani. Anaros ni juice karkhana tei thailik ni mineral water factory tabuk chwng nugwi tongo, nugwi tongo, nong chair gana berajak tongo, nugwi tongo, oboni organic food processing factory, chemical mukto food processing. Kholom rajaknai factory, chuwak factory, surgical gloves, ice cream factory, wood and furniture, plastic, chair, betra, tukhoi, furniture, tei nukhungni nangma manwi. Polythene, garbage bag, garbage bag no si Agartala sohor ni joto jaga moila ma kokthai, polythene bag, garbage bag o dal chumi senu ma thangnai. Flags and printing, mosquito net, garden net, mosquito net hinkhe mosari, tei garden ni net. Compost and manure to fertilizer industry o. Compost hinkhe vermi compost tongo, joibo sar tongo. Manure hinkhe musuk khi bai tongo. Taxation tongo. Ang kisa doi saikon seno. TTAADC no Eighth Schedule ni mote tax collect khlainani khomota ridi. Hakhe ADC area o je karkhana tongo, aboni tax, ONGC soho, road tax soho, abo ADC bai soman khe state government ma bak laikai. Ni hai khe tongo social welfare, samajik, somaj kalyan ni tongo. Guest house kaisa Agartala o, Tiprasa ni bagwi, TTAADC Bhavan Delhi, Shillong, Guwahati, Hyderabad. District court kaisa ADC o, somajpoti rokni beton bata mase mase. Ati hai khe tongo. Mul mul khe oro, chikon mikon bo ang joto details hai, main no oro sakha. O dabi rokno chwng adai khe bastobayon khainai khe jonogonni ongsogrohon dorkar, karon to chwng bo tabuk silai twi choba khai, abo yakung gonotontro khaijak chwng. Gonotontro o hinkhe jonogon se asol sorkar. Jonogonni rai dorkar, jonogonni somorthon dorkar, borokni chubachu dorkar. Hinkhe obono ang sana muchungo, o dabi rokno bastobayon khaina di, adai khaina bagwi chwngno kisa logi ridi. Tei nini o je 250 koti ni bepar hinkhe abo chwng tei singbo sajak, abo lukurok bagwino thwinai nokni agi o romjak kha, chopjak kha, chini movement chole tongphuru, choba khai tongphuru, maichu chuha phano boicha rikha, buwak kha. Case chole bai case dai bai je jaga jomi phano ma pha kha. Ha hu nuhuk chawnai. Borokno chini prothom talika o tongnai. Aboni loge pasapasi je chini bisingo bigra kangal tongnai, chaya chuya nukhung tongnai, borokno prothom list o tongnai, ogradhikar bai. Kintu kisu hoito school rokno ma rinai, je jaga chini borokni school tongo chole tongo, hostel khungsa rikhe bo teibo chhatro borti khlaimano. Bini aboni result kaham no jonogon ni aro teibo kasugwi rwmano, borok upobhog khlaimano. Obo hai khe abono nai nai no chwng aste aste khai thango. Sok phai khe thung ang chini NLFT mothani rokno kok ri thango. Obo chwng khlainai. Aboni bagwi chwng rang puisa collect khaiya. Chini system bai kheno chwng, chini system bai kheno chwng beneficiary rutugwino list banogwi khlaiya. Hingkhe ang khnao, oro wngya na kubun jagao baksa chini dol ni ya, kubunni ati hingkhe kisa kisa khangwi tongo, ang khai hinwi khnao. Haiphano tini Omorpur, Korbo, Ompi borokno ang sai khlana muchungmo khe chwng le rok hai khangya kok tabuk jora. Chwng kagoj bo sanya kok tabuk khangya. Jephuru documents nango, aphuru chini system ni bising khe chwng khlainai. Oro tini chwng preparatory committee tongo, chwng to prodinidhitto khaiya kok. Apatoto borok phano abo o daityo no palon khlainai bagwi committee khaphuru khe khaphuru aphuru no alada nai. Committee khanani khe kisa raida nangkho, o committee bahai khe cholinai niyom. Obo kisa khom rok swijak nangkho, abo khlainai khe chwng aste aste abo bo khlainai. Khe apatoto borok oro program organize khlai tongo khe borok bai no jogajog khlaidi. Hingkhe kaisingo oro bachanai, thwinai nukhungni borok rokno ang kabui khna muchungo, norokni bumung, thikana, Hakhe contact telephone number oro committee no swi tonwi, jephuru chwng nango, borokno phone khlaikhe no borok abono manhornai jat khe. Teibo tongkhna, tini oro program sok phaiya jat borok bo tongwi mano. Abono bo tongkha hwnkhe, orono bistarito profile tei ko abono borok yago swi riphaidi, telephone number soho, telephone number soho ridi, ulo tei kagoj potro nangkha khe chwng sahor phina. Tini ang bisi kok phorokya, norok somoino kwbang naiya, jottono, jottoni chubachu Omorpur, Ompi tei Korbukni borokni chubachu teisa sanwi ani kokno tini bwswk jorano mwthak sinai. Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, hambai jotono. Khulumbai.